Timasakbayan Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Oh, apay nga da ka pa lang dito'y pagadalan. Saan ka di analpasan ti klasem dyan? At apay research work ko. Mapanak pa di ta library. Talaga bilibak iti kinagagat mo nga agadal dyan. Talaga desidido ka ang makaturpos Podnot ako na Melsa. Talaga kaya't kung tatagbalin ni abogado. Ang mga ano sana mapasamak da ita. Gapoy tinakaro arigat mi. Nang runakat, marigatan dananang ko ang isaksakad iti panagadal ko. Di ka maawanan itinamnama dyan. Anya ti amom. Ang mga ano adadumtang amilagro. O, di nasulbar ti problema. Anya kumamot ang milagro nga iti sumangbay. Imposible da ita, Elsa. Awan imposible no buyugam iti kararag. Kan siyempre, aramid. Masya na kung kaninanang. Bakutin. Agtrab-trabaho pa ilang tapno dalang maaramat ko iti panagadal ko. Dyan. Amom, pampanunutok nga rutag trabaho di palengke. Total, malumot ti klasik. Agkumbuya ka di palengke. Anya, kumboy ko nam. Kabaalam ka di day ta trabaho. Nadagsan day ta dyan. Kabalak Elsa. No talaga kayat, ikarkarigatan. Isupay makatulong ka ni nanang. Kasi mo ta makibobra ka da nanalusing. Adakan ka day ta. Basta kabaalam lakit di. Anyati ko nam anak ko. Agkumboy ka ije palengke. Wan nanang, isupay makatulong iti matgadak para iti panagadal ko. Total, malumot ti klasik. Di makakumbuyak iti bigat. Ay na, ang mga numarigatan ka anak ko. Nadagsan at trabaho ti agkumboy. Kabalak nanang. Ken ko natigayim ko, mayat ka na tagkumboy. Tadadagdi agitan iti matsida, unaan yaman na kumbuyan. Adamang tad itinatang, unan niya pa'y dita. Di supaya mayawid ko diti balay nanang. Ay anyan, di pa'y katkastaunay abannog mun anak ko. Sakan to pa'y sumrak iji pagadalan. Kabalak nanang. Da kayong tupay, bakit kayo ng kaya't yu pa'y lang ti makidaggat? Siyak tulakit din. Kan may sa, may rawamak tumot lang nanang. Di yo kaya tagbalinak to na masal-masalan. Nga masapol masapa ka nga rod maturog anak ko. Taparbangon pa'y laeng, masapol mapan ka ni palengke. Ado ti agpakumboy itikas di nga oras. Tanumala daw kan, awan ton ti makumbuyam. Wan nanang, malpas ko lakit di amin nga ramidok para iti lesson ko. Maturog ka kadagosan. Maala, adakan ka da ita anak ko. Ay, pasensya ka na. Tamasapol pa nga agtrabaho ka. Tapno adala ang maaramat mo para iti panagadal mo. Tumulong ak matananang. Tapno saan kayo matakakasing agtrab-trabaho para kanyak. Titiong mo nang aldaw ka nagkumboy. Talaga gaya manarigat. Talaga nadagsun ng trabaho. Kabalak da ito eh. May ruwamak tumot lahal. Apay nga dagiti daduma. Kaslawan lang kadakwada. Ken tipagsayatan na. Nadagbalin asukim. Sikan to nakanayon ti pagkumbuyan da. Kaslayta, adalang araw doon kwartak. Ada pa yawid ko anatang nga intadya kinumbuy ko itay. Di saan kami nagumatang iti si daan mi kaninanang. Adan madadaan na si daan mi para itangal daw. Mayat, makaurnungak no kastilaan. Mayat gaya mo trabaho tagkumbuy tito'y palengke.
kuna ni nanamiding. Tulungak ka no pa dito pwesto na. Ada ka na importante pa panan na. Iso asyak ka no pa lang tagbanday dito pwesto na dinatnatan. Ada masidag dito alakay. Naimbag bigat yun, sir. Anya tigatangan nyo? Gumatangak man kadag ito'y natangkan prutas sa lakong barok. O sige tata, agpili kayo nga rodan. Ito lang makita ka dito. Kanayanak nga umay gumatang dito. Ito lang nga makita ka. Kuha ngamin tata, pinagbantay na lang ni nanami din dito pisto na. At nangamin na panan na. Agkum kumbuyak mo't lang dito palingki. Nung karugrugik lang di kalman. Kasta ka din. Apay barok. Saan ka ka din agad atal? Malam ti klasik sir. Ngam agkum kumbuyak. Tapnod na pangalaki ti gastusok para iti panagadal ko. Nagsaya at ano kasta barok. Pero bakit kinagagat mo? Kapag la mapaggidanan ti trabaho kan panagadal. Kasapulan sir, tamarigrigat kami lang. Saan nakapawilan ni nanang kung ay sakat ti panagadal kung agmay sa. Nasapa kami na pimusay day di tatang ko. Nagsaya at kan nga anak no kasta. Siya gayam ni Vicente. Lolo Vicente, day talangan ti yawag mo kanya. Sakmat ni dyan lolo. Maragsak anak, tanamam mo kayo. Gapo iti kinarigat ti biyag mi manang Emmy, ken gapo takayat ko ang matulungan ni nanang para iti panagadal ko, ingka gumaak met tinangged, babaan iti panagkumboy ko ijay palengke. Agdudu mga minan ti serserken ni nanang at trabaho, tapno laeng adamat gadan na para iti pagkasapulan mi. Ididamo medyo marigatanak, ngam iti panaglabas ti aldaw, narwamakon manang. Naamamok ni Lolo Vicente, may sa negosyante asuki ni Nana Miding. Jakman amo manang, ngem damo pala ang apan nakaamamok ken kuana, nalaganan tiriknak. Naistoryak nga rod ni Lolo Vicente ken ni nanang. Nanang, amuyo. Ada na mamo kiti palengke. Suki ni nanamiding. Iso ni Lolo Vicente. Ha, Lolo Vicente ko nam. Nay, apay akasta ti awag mo kan kuana anak ko. Isumot namin di kaya't nayawag ko kun kuana nanang. Jakman na mo. Ngamda mo pa ilaan nagamam mo kami. Nalaganan direk na kun kuana. Kaslasaanan na sabsabali kanyak nanang. Kasta ka di anak ko. Uwan nanang. Nagsingpot ni Lolo Vicente. Kun bilib ka nung arot iti kinagagat ko nanang. Tagtrab-trabaho ak nagadadalak pa'y. Apay, kanayon ka di ije palengke anak ko. Uwan nanang. Naisamiti prutas kanat natang. May sa kano ang negosyante. Nagsimple nanang. Kasla sana baknang. Kanayon na makiistorya kanyak na dahi palengke. Ay di na saya at anak ko. Tadagayam lolo mi ije palengke. Ada talaga dagiti babak ng akasta. Nasingput da iti pada da tao. Sikapay nga rod ti mabain a makiinistorya no kasta ti ugali na. Pud na dayta ako na yun nanang. Kanamuyo, ato ti istorya na may papankeng kuha na. Isuan nakaayat akasarsarita nanang.
Oh, anya ngay. Kumusta ti pa nagkumboy mo iti palengke? Okay lang, Elsa. Di damo, medyo narigat. Ngamita, saanan? Naerwama kon. Kanamom, adumot ng tigagayim ko, Jessica. Saan ka kadi amarigatan iti panagadal mo? Siyempre, nabanog ka nga agkumboy. Sa kanto may agklase iti malam. Okay lang, makay na nakmat adagos. No di maano ng talas 9 iti bigat, awanin ti agpakumboy. Ado lang iti parbangon kan iti bigat. Taiso ngamin ti panagsangpat dag iti biyahero itinatnatan kan prutas. Kastagayam. Talaga nga again-enjoy kan iti trabaho ma. Siyempre makatulong ang aminan ka ni Nanang. Saan ako na dumaw-dawat iti gastusik para iti panagadal ko. Kabagla ko na yurnungan dag iti masapsapol ko iti pagadalan, kun para iti tuition ko. Maragsakanak para ken ka dyan. Amok, matunoy mo amin at tartari gagayam iti biyag. Ngamin, nagagat ken nasingpet ka a tao. Naimbagtad da kayo manin, Lolo Vicente. Wen Barok. Oh, kumusta ka? Nasayat mo't, Lolo. Kalkalpas ko nagkumboy. Kasi ti Apo, at damat natgadakon, Lolo. Talaga nagagat ka nga ubing. Manundikas kan ka ita panawan. Dagiti dadluma. Uray ada kwarta pagadal da. Si makibarbar ka da ti intunarda. Saan da agaskan ka? Kaya't ko ngamin ti makalpas iti panagadal ko, Lolo. Kaya't ko kumatagbalin nga abogado inton madanon ti aldaw. Nangato ti arapaap mo paro. Ang naman mo kamuragpat mo amin dagita. Gapu iti kinasalt mo nga agadal. Awan imposible. Basta agtalag ka iti kabaglam. Kat gapu iti kasta makikita ken ka. At nakayat ko nga ijaya, Baro. No, kayat mo lakit de. Ha? Anya day dyan, Lolo? Kayat mo ka de, agtrabaho kanyak. Ha? Anya ti kayat yung asawan, Lolo? Alangan ka nga agtrabaho iti negosyo. Agpaiso, Lolo? Awan mo ti experience ko iti tabala trabaho, Lolo? Kaya't ko ang maadal ti may papan iti negosyo yo. Saan ka madanagan dyan? Isuro ka. Amo ka no interesado ti may sa atao. Nalakala nga makasurso. Onya, kayat mo ti jayakan ka? Kaya't ko launay, Lolo. Kat agyaman na kiti pa nagtalik yung kanyak. Nanang, ada good news ko kada kayo. Anya day jay anak ko. Ala anak ano ni Lolo Vicente ngagtrabaho iti ayan tinegosyo na. Anya, nay, anya ngay ti mo maipapan iti negosyo anak ko. Isuro na kano, Nanang. Talaga anasinpot ni Lolo Vicente. Ay na, naggasat kan anak ko. Tanakatumpong ka itikas ka ni Vicente. May saan na pintas nga oportunidad daytan, anak. Kansan lang nga day Nanang. Tulungan na kano pa iti panagadal ko. Ay na, Nanang, parabor ti Diyos kada tayo ni Lolo Vicente. Wen anak ko, kat agyaman ta iti Diyos, taimpa ay nakadata ni Vicente. Nagtrabaho ak nga rod iti negosyo ni Lolo Vicente manang Emmy.
May sa pagtagilakwan kadagiti spare parts ti luglugan. Pudno abak nang ni Lolo Vicente, ngam simple laeng a tao, kan managtulong kadagiti trabahador na. Agsipod nga rod tadamok ti agtrabaho iti kasdi akita ti negosyo, panagurnos kadagiti papeles ken dokumento ti negosyo ni Lolo Vicente ti insuro na nga aramidak. Jakman amumanang, ngem natalag kanyak ni Lolo Vicente, iso asino badakmet iti kinagagat. Le, alas 3 dyan. Umay ka pa yung merienda. Sige lang, Lolo. Tayo lepas ko pa itar aramidak. Umay kakitin. Anak ka di pa itagitar aramidam. Or nusag tagito listahan ti stocks tayo, Lolo. Tapno na dati ka sa pulan, makita adagos. No, ang tapay available as stocks tayo. Kasta ka di. Kan, tapno makita, nanya dagiti masapol ay order tayo, Lolo. Talaga nga momo niya dagiti rumbe nga maaramid. Nabit ka nakasursuro dyan. Talaga kami na nadahan na kita interes. Manipod insuro yung kanyak ti may papan iti negosyo yo, Lolo. Nakita ngamin nga ta potensyal mo, Barok. Amok ngagbalin ka to as successful businessman. Awan gayam, umandan ninti graduation mo. Kita pa man na makapagturpos ka, mapalin mo nton ti agipatakder iti bukod mo ang negosyo. Mabayag pa'y siguro mapasamak dito, Lolo. Masapol pa nga agurnungak, tapno da pagpuunak. Di kayag danag, Lolo. Agtalin na edak dito, nga oray nag-graduate akon. Makitan to, apama na makaturpos ka dyan. Dakil di pa nagtalag ko iti kapalam. Agyaman ak, Lolo. Kat utang ko amin dito, ikada kayo. Kablaawan ka, anak ko. Agyaman ak, nanang. Kamaudyanan na. Nagtorpusa ko, nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Ken oray ka ni Lolo Vicente. Gaboy tinaitulong na kanya kiti panagadal ko. Wan anak, dakkel unay ti utang tayo anay baganakam ka ni Sir Vicente. Tano saan aga po iti tulong na. Mga no saan ka na nakaadal, anak ko. Wan nga rod, nanang. Happy graduation, John! Uy, congrats mo't kan ka, Elsa. Hello, Nana. Kumusta kayo? Ay, nasaya at matbalasang ko. Ay na, maragsakan ak para kada kayo adwa ka ni John. Kat, anya nga ti plano yu ita, ta nakagraduar kayon. Agbiro ka kadagos iti trabaho, Nana. Imbag ni John, tadan trabaho na. Aywan gayam, agtalinaad ka kadipa iti pagtrab-trabahwam, ita ta nakagraduate kan? Wan, Elsa. Dakil ti utang ko na imbag anakam ko ni Lolo Vicente. Isa tumulong ak latay ti negosyo na. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Maala, umay kayo, taintay pa'y agmerienda, sakbay nga agawid ta, anak ko. Sigurado mabisin kayon. Sige lang, Nana. Adamo ti kabsat ko akadwak. Iso ka no ti mangi blowout kanyak. O sige nga, Rod, Elsa. Text-text lang ha. Congrats manan, friend. Kablaawan ka dyan. Nakagraduate ka. Gapo kada kayo dito, Lolo.
Nasayaat kay launay kanyak. Gaputa nakitak mati kinasayaat mo dyan. Nakitak no kasano ti determinasyon mo ang makaturpos. Itilikudan ti ado a sakripisyo ken rigat mo. Ket inururay ko da ito nga aldaw dyan. Ha? Apay lolo? Adun ti ammo may papan iti negosyo. Iswa pa nagkunak. Panawan matantap no agipatakder ka iti bukod mo ang negosyo. Ha? Ala, jak pa'y kabailan lolo. Kan may isa, awan pa'y kwarta pagpuunak. Amo kadakkel kantidad ti masapol, sakbay makay patakder ka iti kasto akita ti negosyo. Saan na parikot dayta dyan? Sakti mangtad iti punam. Tulungan ka magibangon iti negosyo, akas iti negosyo. Aramidin ta kasla branch to negosyo ti ibangon ta aparakan ka. Ha? Agpay so lolo? Ngam, kabailak nga tan? Di kag danag dyan. Tadak mo ta ka na yun iti likudam. Tulungan ka itanyaman apagkasapulam. Lolo, inton bigatan ti blessing ti may sama na branch ti negosyo. Maragsakan nagparakan ka dyan. Ika, may sakan anan-anay ang negosyante. Kapunay tayo ti panagtalak mo ti kabailam amang imaton iti kabukbukudam ang negosyo. Utang ko ti amin kada kay lolo. Sipod pa'y, da kayong tinagbalin na mentor ko. Da kayo tinangisuro kanyak no kasano kapatag ti panagtalik iti bukod ko abagi. Ken kirid ti pakinakam. Tapno maragpat ko amin na tartarigagayak iti biyag. Nagpalinak lang nga instrumento tapno magunod mo amin dagito dyan. May saka na singpet kan mapagtalkan na tao. Kat deserve mo amin dagito'y nga dakan kaita. Kat itapay laang, kablaawan kan dyan. Agyaman ak lolo. Kaya't kung agnanayon ko mga da kayo iti sibay ko, amang igiya kanyak, iti amin na pagdalanak. Tapno nakarkaro pa amagunod ko amin at tartarigagayak iti biyag. Ni Lolo Vicente tinagbalin a mentor ko manang Emmy. Insuro nak maipapan iti biyag kan panagnegosyo. Iso ang nakaibangon nak iti bukod ko ang negosyo, akas matlaang iti negosyo nga insuro na kanyak. Insuro na no kasano ti agtalak iti bukod ko akabaalan. Nasursurok kan kuana no anya ti kaipapanan ti baligi. Gapo kan ni Lolo Vicente, nagbalinak anaan-anay a negosyante. Itamanang adantalo a branch ti negosyo iti naduma-duma a lugar. Kat maragsakanak amang ipakaammo nga amin a negosyo kat nabaligi. Amok nga impaay ti Diyos kanyak ni Lolo Vicente, tapno agbalin nga instrumento
Tapno magunod ko amin at tartarigagayak iti biyag. Kan tapno maipaayak iti naalwan a panagbiag ti inak a nakautangak iti biyag ko. Isu nga ita, tapno makasubadak iti napintas agasat a nagunod ko, tumultulong akmat kadagiti makitak nga adda potensyal na. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Jan. Jan pagayam ko, nagmayat man ti pakasaritaam. Kat amok anak kaipaay dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngag. Nang runa kadagiti maaw-awananan iti namnama gapo iti rigat ti biag a mapaspasaranda. Ni Lolo Vicente ti si bibiyag a pamaneknek nga uray anya ti edad ti tao at dalat tabael na amang ipaay iti adal kan kinasayaat para iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti program. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Judy, umay ka manganan anak ko, sakbay amapan ka iti pagadalan. Talaga mga anak nanang. Taiso pa di gatang ko iti meriendak. Ha? Ugot ti kamuti lang ti armusar tayo nanang? Ay, pasensya kan anak ko. Sa anak ngamin anak kapan iji tiyendaan idi kalman. Jay kakaiso na nga itlog ang nabate. Intad ko kun ni paseng, tay may imutang iti bagas nga ilugaw na kano. Tamasakit di anak na aburidak. Intad ko mutan aja itlog, tay sopay nga ilaok na iti lugaw akanon di anak na masakit. Dagita mo tatattao. Nagado nga minti anak da. Sanda lang arudan amabiyag. Anak da pay lang anak. Inton adarigat da. Pati da tao mairamraman. Anak ko, oray kastoy lati adda pa nagbiag tayo. Narigat mo't adi tayo tumulong. Agsisinaranay tayo ano adarigat ti tunggal maysa. Numabalin. Day tatijak kayat ama pasaranan. Huston day tiya pa nagrigrigat tayo. Iso nga ron ngay gagad ko ti agadal. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Nasaya at dayta ka panunutam anak ko. Ngam no addaan kanton, di mo matlipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan Masapol at alyawom mo tinaggapwam. Ay nananang, no puro matlarigat, jakon kayat atalyawon pa'y. Basta, inton makalupasak. Ikagumak ti makapagtrabaho adagos. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Simrek ka din ije pagadalan di anak tabakay. Huwag lakay. Hay na, kasta unay man ariklamo na ni di makita na nga ugot lati kamuti ti armusar tayo. Ay unay ka di anak mo na ya. Di pa ilan ay ruwam. Talaga matakas ti biyag tayo. At dadag ti panahon na bastantay at amot ti pagpursitulaan. Amo mo't di anak mo lakay. Talaga na nga to ti ambisyon na. Kaya't na talaga ti makaturpos tapno makatrabaho adagos. Pagyamanan talaangan ata nagagat di anak ta. Nag-working student pa yan tapno maituloy na lang ti panagadal na. Amo na mo't ngamin at talaga adita kabailan na pagadalan iti kuleyaw. Wen nga rod lakay. Kat sapay lakuma tamatunoy na amin nga arapaap na iti biag.
Kat, di pa'y nangadya anak mo, Rabiain. Baybay amlatan lakay, mangan tumatlaang ni Jude. Napatag ka nung amin jar aramidan na, tamasapol ang mairingpas na dayjay, nang runakat umadanin ti panagturpos na. Talaga nasaot nga agadal. Baybay ang talatan lakay. Sang ka ibagakmutken ka? Nangato ti arapaap ti anak ta. Sa bagay. Ay, anya nga tanoy kami ti meriendaan na sakba maturog ta. Narigat nga minaawan nagyan ti tiyan, nukas ta nga agripasaw ta ang mga nusaan nga agkorni ti panunaw. Naala siya kung ti makaamaw. Ingkak at maturugan. Ikak iti makan ni Jude, sakbay asumarunuak iti silid ta. Kaplaawan da ka, anak ko. Agyaman tatang. Nakaturpos kan anak ko. Agyaman kami kan ka. Gaputan no saan agapo iti panagpursi game, saan ka kuma nakaturpos. Pudno day ta, Juday, anak. Di yan panunutan day tatang. Nanang, ti importante, nakaturpos akon, kat maiyaon kayon itirigat. Anya nga iti planom ita, anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho, tatang. Diyak kayat ti maistambay. Kayat ko, madaan na kadagos iti panggadan. Iti kasta, makarugi tayon nga agnamay. Sapay la ko mga raod. Ay, sapay la ko mga rod anak ko, tabakasapul ka dagos iti panggadam. Wan nga rod anak ko, tapno matunoy mo aminin at tartari kagayam ama pasamak. Talaga tatang, diyak kayaton ti kasta panagbiag. Puro rigat. Panawon mo tan, tapno agnam ay tayon. Nakaturpusak babaan iti panag-working student ko manang Emmy. Tingamin masapsapulan ni tatang, apag husto laeng apara iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nagporsigi ak anang ilepas iti panagadal ko, gaputadyak kayat ti makitkitak iti lugar mi, apasig arigat ti mapaspasaran dagiti umili. Jay kunada asang kabirok, sang kaapoy. Magagaranak atalagan nga umasenso, iso akalpasan ti panagturpos ko, nagsapulak adagos iti trabaho. Kat babaan iti panarabay ti apo anamarswa, sa anak met anapaay. Nanang, naawat akon iti kumpanya nagaplayak. Kasta ka de, anak ko. Ay naagyaman tayo iti Diyos anak ko, addan panggadam. Wan nga raod. Ada naawat ko at text itay. Agreportak ka nun inton Lunes. Ay, kamaudyanan na. Adan trabaho. Ay kat say-saya atom ti trabaho, anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biyag mo. Wan anak ko, kat di mo liplipatan dagitay bilin mi ken ka ah.
Wala nang. Laglagi pag amin nabili nyo kanyak. Ay na, talaga magagaran ako nagtrabaho. Ala, ika nga rudag palasin, Juday. Tapno makaina na kamutan. Amo ka na panog kay ti ka-a-apply mo iti trabaho. Ngumita, tadan na ngawat kan ka. Saan ka na mabanog nga agsapol, anak ko? Narigat nga may numang namnama kala iti may saan nag-applyam tatang. Masapol nga ado. Tano asino ti umula na ngayab kanyak. Di iso ti papanak. Ay, nagsaya at ita, agsardeng ka, tadan na ngayab kan ka. Malaking ka agpalasin, anak ko. Tapno makaina na kamutan. Kastoy gayam tagtrabaho iti dakkel a kumpanya. Makapa-excite. Sana mapupuutan ti oras. Madamdama, nalpas manan ti may nga aldaw. Judy, break time man. Di ka kadipay mapanidya kantin? Sige lang, Troy. Ado pa'y nga minti aramidak. Ay na, ag-break ka mo't Amang ano, agsakit kay ti kastangar aramidam. Nagagot ka unay. Okay, aklaeng. Masapul ang malpas ko adagos na gitoy. Tapno sa anak ang matambakan iti trabaho. O may kakit din. Napan-amin na nakatrabahuan ta. Si kalangan tinabati dito eh. Di mapankalatan. Di nakadipa kadanagan. Sika talaga. O may kakit din. Ay, di nakguyudan Oh my God. Oh, sige. Umaya kon. Nasapakan saan nagawid ita, anak ko. Nagawid ak adagos kalpasan di trabaho tatang. At namin trabaho inton madamdama. Anya? Nay, isaan ayaan alpasan ti trabaho isungarod ang nagawid kan? Ada nagaplayak online tatang. Katrabi iti trabaho. Mangrugi ak iti alas 8 aging gainton alas 12 iti rabii. Anya? Di pa'y katawanan ti inanam, anak ko. Apay ayang agtrabaho ka pa'y lang iti dayta nga ibagbagam. Saan ka di pa'y akontento iti adda at trabaho? Kurang ti sweldok tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulan tayo? Ado pa'y dagiti naskan amagatang para dito'y balay. Anak ko, kontento kami. No anya man dagiti maipapaay mo kada kami. Saan kami mo nagbirbirok iti sobra iti kabaalam? Apay anas ka na parigatom ti bagim iti katatrabaho. Kaya't ko amasanay kayon iti nasaliwanwan a panagbiag tatang. Lipatan yung tinarigat abiyag tayo idi. Judy, anak, sigurado ka kadi iti aramidam. Awan pa'y oras mon para iti bagay. Didak ka di pa kadanagan. Aramidak da ito'y tapno bumak ng tayon. Nauma akon iti kinarigat tatang. Agyaman ak ta pinagustuhan ti awis kong ag-dinner ta, Judy. Kasano, kat di nakmatsardangan, di pinagustuhan kan tapno malpasan. Workaholic ka nga minunay. Awan pa'y panahon mo na agaliwaksay. Sika talaga. Apay ayang madanagan ka kanyak. Gaputan na patag ka kanyak, Judy. Ha? Anya ti kunam, Troy? Agpaiso ko di tinangag ko Napatagakan ka? When? Kat saan ka lang ang napatag? Ay ayatan ka unay-unay, Judy. Ha? Troy? Baybay anak ko mamangi panagnak iti kinapudnukan ka. Kat di kagdanag. Sa anak nagdardaras. Makaurayak.
Aging kay ti maamiris mo anay bagnoan niya ti isungbat mo kanyak. Saan ka narigat nga ayatan, Troy? Ngam, ikanak ko maiti umda sa panawan. Amang tingiting noan niya talaga ti marikriknak para kan ka. Agyaman nak Judy. Katnam na maam. Makaurayak. Ikarik day ta. Nagdaton kanyak ti may sa akaopisinaak manang Emmy. Iso ni Troy. May sa a department head iti kumpanya pagpapaayak. Kinapudno na iti kinabayag ti panagkadkadwami iti trabaho. Adamutan marikriknak a panagayat para kenkwana. Ngem saan ko nga inaklon a dagos. Nakafocus ngamin ti panawon ko iti trabaho. Sa anak a kontento iti masusweldok iti opisina a pagpapaayak, isod gapuna a nagbiro kakpay iti sabali a sideline ko. Awan a talagan ti oras ko para iti bagik, kastamot a naliwayak, nga adda pay gayam dadakkel ko a makasapol iti oras ko, saan laeng a kwarta, wenno nam ay ti biyag a maipaay ko. Anak ko, sapsapulan na kaninanang mo. Saan kayo pa'y kanon agkit-kita? Kasano? Narumwar ka iti bigat ama pa nagtrabaho, nakaturog pa'y lang di inam. No sumangpot kamot iti rabi agdiretsukan adagos iti silid mo, gapo iti may sapay at trabaho para iti rabi Talaga kas tatatang. Anak, amumot ang masakitan ni nanang mo. Kasapulan na ta atensyon mo. Kailiw na mo ti makisarsaritakan ka. Da kayo pa lang ti makamukan ni nanang tatang. Numasapol nga ipa-check up yung manon iti ospital, di ipan yun. Di yun naman ang makaduan kayo pa'y, tamakumiko makiti trabaho. Alang aron ano isuti ko nam Juday. Bayam ta ibagak to iti inam abisi ka iti trabaho. Tatang, sapay ko matamaawatan nyo. Para mutla kada kayo dahi tingar aramidek. Wen, anak ko, maawatak. Di ka agdanag. Ayatan ka mo, Troy. Ha? Nabayagan. Oh, agya mo nak Judy. Tay naklon mo mutlangan ti idat-daton kong ayat. Pasensya kan ha. Nakafocus ngamin ti panawon ko iti trabaho. Amkak nga mga no makaistorbo lang iti panagtrabaho ti panakirelasyon ko. Kaya't ko ngamin amay paayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Numabalin laeng. Kaya't ko idan nga ipanaw iti lugar mi. Ikari ka sana nga agbalin alapad ka dagiti tartarigagayam iti biyag Judy. Bayan matulungan ka amaragpat mo amin dagita. Agtinulong ta. Troy. Ngam ikam kumaamot ti panawin ti bagim. Saan na puro trabaho. Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Ipaayamot iti oras ti bagim. Kastamot tan dagiti ipatpatag mo iti biyag.
Nanang, tatang, iso ni Troy, kaayan ayat ko. Maragsa ka na kamakam mo kada kayo. Nana, tata. Ay, kasta kami mat barok. Nasaya at may tandagaya mon kaayan ayat ti anak may. Tapno saan apa si katrabaho tin into na rin na. Maliwayan na pa yun ti agaliwaksay. Day tala agberbero kun iti kwarta ti aramidan na. Di kayag danagdata. Ada ako nakanayon amang palagip kan kuana. Ni tata nga talaga. Agpay sumat anak ko. Dandan ni ditay pa'y agsasaritan dito'y balay. Awan pa yun panawon mo ang makiinistorya ka na kami. Nang runa ka ni nanang na barok. Lakay. Amuyo mat apara kada kayo mat laang dar aramidak tatang. Numabalin, kaya't kayon nga ipanaw iti daytoy a lugar. Mala, tinasayaat. Panawan da kayo pa'y dito, Juday. Troy, barok. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kakaiso na nga italang asaan manan at trabaho tin into na rin to'y anak may. Iso agundaway yumot da ito akan nito. Troy, Juday, anak. Apay nga da kayo pala ang dito'y salas nanang. Rabiin, naginana kayo kuman ay ti sila Diyo. Talagang inururay ka, anak ko. Puno day ta, Judy. Madmading amin terik na ti inam. Di na pa'y kayat ti sumrak iti silid. Kaya't nakakanupay ang makasarsarita, anak. Apay aya, anya ti marikrik na ayo. Baka masapol amapan kayo manan iti ospital. Ay, saan, anak? Kabaalak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng ang makisarsaritakan ka. Kas iti sigod. Idi, saan ka pa'y laeng ang makumikumunay iti trabaho mo? Ay na, amuyo mat nga dapay may sa trabaho kiti rabii. Iso nga ron ngay kagkagumaak ti agawid adagos, kalpasan ti trabaho kiti opisina. Tapno maatendarak ti may sapay at trabaho. Sayang ti sweldo ki jay. Anak. Di la mabalin nga. Agis istoryata pa'y kumaanak ko. Saan ka kumapay nga agtrabaho, itaarabi Bakit? Ay nananang, napatagtitunggal ka nito. Kwarta, ti katukad na. Maawatan niyo mo't kuma. Sana bale, ipa-check up na kayo ni tatang iton bigat. Tapno maamuan no, anya day tamarikrik na yo. Itad kunton ka ni tatang di kwarta nga aramatin nyo. Judy, anak. Anak. Sa anak ang mabalin nga aglangan iti trabaho ita arabii. Sayang ti mabirukak. Alakit din. Inton maminsan tayo inton nag-istorya. Panawan kayon dita. Ay, nalpas mo't laangan di trabaho ita arabii. Makabandog mo ta talaga. Ngam ka sa pulan nga agdoble kayo, dak. Sayang timat gadak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Aging kakabaalak, agtrabaho akiti husto. Judy, anak ko. May ka dito. Judy. Dapat nagpukpukaw. Apay nga ta. Ano tinapasamak? Dinanang mo, Judy. Tatang! Tatang, apay! Ano tinapasamak? Dinanang mo. Saan nag-agas? Awanan, dinanang mo. Saan? Sana po doon
asawa kaya. Apay ang kalati pupusay ni nanang tatang. Hindi pa'y amadmadlaw ko aking mapsot ti inam. Tunggal ibagak ngaypan ko ito ospital. Agkad-kad. Tatang. Basta ti kanayon na nga ibaga. Kailiw nakakano akasarsarita anak ko. Kaya't nakaama ka din na iti oray apagbiitlaan. Tatang. Idi rabi Idi pinanawam. Kasta unay tiladingit na. Diyak malipatan tinaibaga na anak. Napatpatag kanon kan kati kwarta. Napatpatag kanon ta ambisyon mo abuwak na ang ngam iso nga inam. Sana po doon ay tatatang. Tartaray gagayak ti bumaknang para kada tayo kada nanang. Amoy ang mata na umakon, hindi pasig arigat tibiyang. Ngam nalipatam, Judy. Nga adda kami anaganak ka. Nga agur-uray ang may paayam itatensyon mo. Iti oras mo, anak ko. Kasi tina. Sana napatag ka na kami ti kinanamay. Numapukaw mi matika kay sunang anak mi. Sana kwartalaan tinapatag dito'y alubong anak. Nudikat tilindangan ti tunggal pamilya. Kinapuno na. Kailiw mi, jay sigod ang Judy nga anak mi. Ngamin, nagbaliw ka si punadaan kay ti trabaho anak ko. Nagbaliw ka, alam mi pinsan. Nagbaliw ka, anak. Amok ang sakit pa lang ti kalat nga ipupusay ti inam, Judy. Dakasak ka di nga anak, Troy. Dakasak ka di. No tartari gagayak lang ang maitod tinanam ay abiyag para kadagit hidadakkel ko. Saan, Judy? Kinapudno na. Nasayat ka nga, anak. Ngamday ito'y kumatilaglagi, Pam. Saan nga amin kat maipay ti kwarta? Nalipatam nga danagandak mo nga agur-uray nga ipaayam iti atensyon. Anya pa nga rin ti serbiti amin a sakripisyok ita. Taawanan ni nanang. Judy. Amo kadakkel tinagkurangak kadakwada. Nagmalinak nga ambisyo sa unay. Puro kwarta ti aday ti panunot ko. Kunak no iso ti makaitad iti kinaragsak kadagiti naganak ko. Ngam nagbintutak gayam. Ita, naamiris kundi amin. Ngam awanan ni nanang. Saan pa nala daw ti amin, Judy?
Si bibiyag pa'y tamam. Agyaman ak, tanda ka mang palpalagip kanyak, Troy. Kat pakawanan nakmat kadagiti gundaway. Ama sapol mo ti atensyon ko. Ngamjak pulos na ipaahi. Tatang, pakawanan nak. Ado tinagkurangak kada kayo kanina nang. Judy, anak. Agbababawi ak tatang. No dimngagak ko makada kayo idi. Nasaan ko mga impamay sa ti panawid ko nga agpabaknang. Nalabit anay payak pa'y ti atensyon day dinanang. Akas iti kidkidawan na. Amo kapimusay ni nanang nga dasakit tinakam na kanyak. Saan apod no dayta anak ko? Amom nga ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ang amok. Talaga dakal tinagkurangak ka na kayo kaninanang. Ingkarik iti bagik. Ngaon-una ti pagsayaatan niya naganak ko. Namanya pa di Serbina ita. Awanan ni nanang. Agbabawi akman nga mawanan Serbina. Napaayak kas may isa nga anak. Diyak na ipakay ti responsibilidad ko kada kayo kaninanang. Anak ko, amin tayo agbidon. At nadagiti ba nagamaliwayan tayo? Kat maawatan mi dayta, Judy. Masol ko, tatang. Tanan po di masenso ti panagbiag tayo. Inalman ko bumaknangak kumapay. Kaputo ti amok. Isa lang ang dayjay ti kasapulag. Tapnog malina ka naragsak. Ngam nagbindutak, tatang. Agpaiso ti kunayo. Anapatag ti oras kan panawan na may paay tayo, di pamilya tayo. Kuma, di mga kada kayo, hindi tatang. Sana ko mga agbababawi ita, tawanan ni nanang. Huston anak ko. Di mo ko mapabasulan tabagim. Ambog. Sa di naman tayan itatiin di na kaya't amakita ti kasta mapaspasamak kan ka ita. Di na kaya't asidiram ti bagim. Apabasulom ti bagim gapo iti napasamak. Ikarik, tatang. Sana na maulit pa'y tinapasamak. Ipahay ko kan ka ti amin na panawan kan panangipatag ko. Ito na ito'y manlaang nga aramida. Kat malito pag amin ang nagkurangak iti day dinanak. Ipatpatag ka unay-unay, tatang.
Manipod idi manang, impaayakon ti umdas a panawon ken oras ni tatang ko. Saan kon a prioridad ti agpabaknang, tanalaos at talaga ti panagbabawik. Gapu ta nagbalinak a managim bubukod. Gapu iti ayat ko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkel ko ti atensyon ko kas anak. Ti pagyamanak manang kat adapay laeng ni tatang ko ito'y abiyag, a pangipaayak iti nalaos a panangipatag ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Judy. Pagayam ko a Judy, pudno unay a pakaadawan iti adal to'y pakasaritaam. Nang runa dagiti papagayam nga agtartarigagay arumang ay ti panagbiagda. Saan kamot ket di ama babalaw? Tati narigagayam laeng ama ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti naganak mo. Ngem adda dagiti banag a naliwayam amas napatpateg ngem kwarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao pagayam ko ket may saka kadakwada. Dimteng ti gundaway a nakaamiris ka, asaan a kwarta, wenno kinabaknang ti kasapulan ti tao, tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngem anyan a makapaladingit, tasakbay a nakaamiris ka, kinasapulan pay a pimusay ti inam. Sapay kumat at atindog pay a panawon ti panagdenayo iti amam, tapno maipariknam ti kinapatagnakan ka, ken tapno maipaay mo ti umdas nga oras, ken panawon para ken kuana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibiglay mo iti padas mo, iti programa tayo.